Raja Isipul takasnoi hula-hula ni Silau Raja di hita sudi paparan di guru tatia bulan anak doho boru nasian luak nadao doho nadihu taon natari ngoton kepentingan ni hita paparan yang puta guru tatia bulan dohon molobe songonot dalam sunggulna manangi hami apalah ditikyon kami nama katayon mulai tahun 70 pak mak hilang ni Pulau Malawon kegasan ni adong do nabir gilut tapi kakek keluarga tahun baik di anak do di boru lumubi nang hula-hula dirajai-raja sidahuruk maka tahun nasitong bakori raja nami maka tahun nasittongi ekonadong do boluso sudi segala liku-liku hidup di kekeluarga no alai di debata lungobi di hami peparan dia mengboruk Silau Raja majohurok matok mauleate majohurajai apalah di tikyon di hata hodabang do natin kosi di peparan dia kamang borum na berjoloi somani loh guru tadi bulan mauliate madidamang saur madawang matua payuti utung hami ka keluargam dadu damang napina juluni tot dinami napina juluni badan nami molo hutangi hami akka hata nakin napina sitong dina baruta amang molo petuk somoni jo partikian ya kaduk ni roha di hita di balik ni somoni dok ni damang sidauru nakit omma usim mana ngomma tiki lagabe timbul hasa ngapa nolak nion di damang timbul lagabe yon timbul hasa garon olah nion di peparan nion punta tak mungkin boy HP hai hita berpesta di sun anggo dagadong laka-laka dari tepu amuna ke damang lumubi bapak ibu gali olah petung ditimpa kemalangan angginami natuari sonero ni natua-tua do amang pilu-pilu nama dung-dung main na pilu-pilu la jagar saya mana nunguni pasai Roma olahnya totong la jagar
foto hami do anu jommi yan ang na perjuangan mo do hapera manong mo na naliwati ay tikam di ba mo mate alay basaro de bata kina tinikam ni debay unan itahan ni solmay mangulo do da manggabi buhi tamar pungison amang rak majoda magkusan asa husok bahami rak do hula-hulat ta sidauruk asa tangi de bata numu bisa ala punta asa dilihat di tanah jungjuan oleh dak tujuan dari dilihat do boru naulo bagi hutan naulo bagi hut naulo mengajari naulo ajaran oleh dak tujuan dari abang perkut sinami tahun mungkin boydon insya dapat ma najagar baik maju anu malum debata bamang perkusinami asa mangapuli debata tu akan natangis oleh dok tujuan dari asa usop pahami damang sidauruk songoniro damang sibonggali radok boru nami sebetulnya pajonok mau sana man wah mang kita peparan di guru tadi bulan sadahatan oh hita tadi oma pamitan sama ubarkosi ala naon adu-adu di peparan di guru tadi bulan don anak do boruna ila tanului apala ditikion dari uluan di paris sabungan so ini mahata dihita para saruna